Uisa mukbang-na ding. Uisa. Uisa mukbang-na ding. Uisa. Haldi powder. Garam masala. Cha. Share. Lengma share. Hi purun sen le purun var le hmarcha phit le aieng phit. bu hi ta lo mi ti. Kan khat dawn.